keunan bakat kayèe batèe, ban bandum bersumber Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ureueng tuha geukheun mak. Ikheun ureueng tuha meunoe. La ilaha illallah. Bunoe lé ulah pakaian hamba. Saboh bak Nabi, dua bak Tuhan, tamzil bunoe nyan iman lam dada. Oh, nyan hana dong lagoe. Hana dong bandong lam malaikat mak, oh. Pakon hana meutamong keunoe mak. Keunoe lapa mak. Dua inan mak. Koput nyoe tu. Keunoe mak, nama kata lapa, hana tu nak kandong. Makin mak. La ilaha illallah, bunoe lé ulah pakaian hamba. Saboh bak Nabi, dua bak Tuhan, tamzil bunoe nyan iman lam dada. Saboh bak Nabi mak untông baik, dua bak Tuhan, saboh bak Nabi syariat, dua bak Tuhan, untông baik dan untông jahat. Gèt ngon brôk lam donya nyoe, paleuet panyang, kaya gasien, bak bandum nyan adalah takdir Allah. Mak. Neuseuôt lam bèe bangai kon teumanyong. Sidroe neuh mak kon. Na sidroe aneuk mak, aneuk dara cukôp lagak. Tok sineuk demi Allah. Ka hék ngon useuha laén hana geujeuet pih. Cukôp lagak aneuk dara nyan, Pak. Teungoh galak that neukalon. Na ureueng jak lakèe lamar hana neujok, itakot ipuwoe rumoh lakoe jih. Bah keu ngon droe nyan, Pak. Hantom teupeue-teupeue sahoe di inong nyoe. Bak saboh watèe mak tanyoe tajak rumoh khanuri. Kèe teumé aneuk gunci Honda di aneuk inong nyoe mak. Ija meu'en teuk teupot keunan ija. Keunan na ho na. Bak teumpat nyan wisata na, Pantai Beuh, Pantai Putéh, peue keunan? Pantai Putéh. Meutipok di aneuk inong tanyoe di moto keusu mak, beurutoh udak meuhambo darah. Sapo takdi nyan mak? Allah. Sidroe na lakoe mak. Ngon lakoe droe hantom karu-karu, hantom paki-paki, hantom dakwah-dakwah. Dari phon sampai ka tuha mak. Lakoe jak u blang, sidroe jak u glé. Lakoe pula kacang, droeneuh pula padé. Lakoe bloe pingan, droeneuh bloe cepi. Hantom karu-karu cit ngon lakoe. Bak saboh watèe lakoe tanyoe jak ceumeucah u lampôh u gré mak. Meutipok teudek bui lakoe tanyoe. Paling banyak. Woe bak Allah. Sapo takdi nyan mak? Allah. Bahwa mak na lakoe mak, bukan dua go minggu meukawen ngon droe, kèe meukawen ngon inong laén, sapo takdi? Kadang itu ka gadoh Allah mai lah. Biasa bila itu lakoe dekok gadoh Allah. Bandum takdi Allah, bandum takdi Allah. Hana miseue. Maka jih mak meutuwah ayah nyang berbahagia, umu tanyoe taduek lam rahim mak 4 buleuen 10 uroe, ka geupeuteuntèe lé Allah peuet boh, langkah, raseuki, peuteumon, mawöt. Nyang hana miseue mak, pajan tateupeue langkah, raseuki, peuteumon, mawöt, watèe ka teujadi. Lagèe lôn malam nyoe mak, lam ileumèe Allah hana lôn teupeue langkah lôn malam Seunin u Suak Lokan keunoe. Hana lôn teupeue, pajan lôn teupeue, watèe ka lôn langkah. Maka ladôm na langkah, bang lôn nyang ka leupah-leupah jak u luwa nanggroe, bèk sombong bagi ngon tanyoe nyang gohlom jak-jak taho. Ladôm na langkah geutuléh lam ileumèe Allah paleng jiôh 'et Malaysia. Ladôm na langkah paleng jiôh 'et Medan. Ladôm na langkah paleng jiôh 'et Batam. Ladôm na cit langkah ureueng ina-ina mantong di Suak Lokan nyang meupayi-payi keu ureueng tu. Pageue rumoh, pageue rumoh, rumoh pageue. Kama teuka tu. Jadi nyan tông lé mayat maté lé nyan. Bèk takheun ka teubiet ngon luwa ka. Nyang pih ka meupeue-peue ban likot mantong nyoe ka duek. Hai jeuet takheun bang. Pakon? Cit nyan. Maka nyan. Nyan langkah. Nyang keudua raseuki. Raseuki meunyoe ka lam babah rimueng han jiplueng lam babah kuya. Meunyoe siuroe 50 ribèe ka geutuléh, hana jiplueng bak 60 ribèe. Adak takarat that, han jiplueng 60 ribèe. Cuma dalam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, raseuki wajéb ta-useuha dudoe tatawakal. Bék lagée nyoe. Teungku, raseuki kon ka geupeuteuntée lé Allah, Teungku. Ka. Berarti hana payah takeureuja lé, Teungku. Tapangke-pangke buet mantong rumoh. Ujoe tapangke mak, ujoe pangke. Han pondok bukan na. Ta-useuha ilée, seuteulah takeureuja, baru tawakal. Ka lheueh taceumeucah nyoe seupôt, baru. Ka lheueh taceumeucah nyoe seupôt, "Ya Allah, ya Tuhanku, dari bumoe troh seupôt kupeulapéh kui lam kawin nyoe, ya Allah. 35 ribée, ya Allah." Nyang sinan lagi nyan. Saban cit lagée teungku-teungku, tapi hana bandum, bang. Seubagian. Tanyoe teungku kan, si 'oh putôh uroe nyan raseuki meuteuribée that. Keunong na undangan baca Ahmadiyah. Teungku, neulakée langkah bak lôn teungku, baca Ahmadiyah ka lôn bacut, kot. Bék meunan sini, bah mungken tajak rumoh ureueng ngon jaroe kosong, minimal ka teubiji bacut. Tamutang taka bak keudeh. Harapan tabayeue péng Ahmadiyah tadi. Ya, na bandum. Tapi dapat-dapat tu. Taka bak keudeh mak, mamlah. Tajak ka rumoh keudeh. Kak, jok taka, sidroe kak meujaweueb malée nyan. Singoh kubayeue, ka keupeue tabayeue, meunyoe ka ada kamoe rijak. Singoh kubayeue, kagét. Trok u rumoh malée mak. Si 'oh tapit mata tabaca Ahmadiyah. Meukuboh-kuboh di babah tanyoe. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Beu-ikhlas keu Allah, katakan tiga balek. Target tanyoe beuleubeh yue bayeue taka, pindah tanyoe Luqman ka beubuku. Ka lheueh tabaca Ahmadiyah, ipasoe teuh nyang umpung rumoh. Sibuk tanyoe. 30 ribée. 5 ribée tu payah cukup. Jangankan bloe Luqman, yum lakée angla. Nyang meunyoe takalon ateueh rumpok rumoh, ilak tanyoe. Tiga balek pucuk Ahmadiyah 30 ribée, beutôi oh hana muda rumpok rumoh, ya. Tapi meunyoe tathèe nyan dari Allah, Ya Allah, adak meukuboh-kuboh that, ya Allah, teutap lobée, ya Allah. Beuna ileumèe. Nyang keunyoe bang rezeki nyoe. Nyang keulhèe jodoh. Jodoh ka meutuléh. Pajan bahwa dikira jodoh, watèe ka lheueh mumat jaroe malée. Ka lheueh lôn teurimong nikah ngon bapak ngon ulôn tuan deungon jeunamè diplôh meunyamun tu na nyang geunyata nyoe. Meunyoe gohlom mumat jaroe malém, gohlom lom jodoh nyan, walaupun ka lheueh meutunangan. Kon ramé, kadang-kadang uroe nyoe ka lheueh meutunangan, singoh meujak linto, malam nyan, singoh meujak meunikah, malam nyan meuninggai dalam abu. Walaupun ateueh honda Bang Man na, ateueh honda Cik Muk na, udah-udah jih ngon Bang Min. Jodoh ka meutuléh, hana peutuka haba lôn nyang gohlom. Maka usaha cit nyang ka dudoe, oh, teungku ka meutuléh, teungku, bah neupapai mata awak leupah. Hana bah bukan. Leupah ka habéh ka. Usaha ni. Bagi ban cara usaha teungku. Mata ayat nyang mak peugah. Facebook na nyoe. Ma lé WhatsApp ju. Leubeh-leubeh bamba meunuri nyan, nyan si Allah, Allah ma oi. Dek, apa gerak-gerak lam lampôh itu, beurujung balu makan rumoh putéh. Kalau adek cinta padaku, kubeli baju nyang beureukurek cantik. Dia meudangkot. Kalau bamba jawab, seumayang teungoh taseumayang, peue SMS, tapike tak dari jih, takarat seumayang lah. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Titik tu. Takarat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Mantap jok ka Telkomsel. Sakét até nyoe ya. Jodoh. Nyoe pike bagi abang-abang lôn nyang gohlom, teumasok bagi pribadi lôn. Mita inong muka ôn ranub, geutanyoe sijuek lam rumoh tangga. Bèk tamita muka ôn umpeuek, tanyoe dikiduek hana hareuga. Teungku, inong lôn teungku muka ôn jeulata teungku, peuleueh bak Tuhan Nyang Maha Kuasa. Akibat lagèe ka nyan nasib. Kalon lupa bang. Bèk keuh ban keu ban likot. Labeue na gara-gara ban meukawen, gara-gara peurumoh desya lakoe ngon mak droe jih. Na seubahagian lakoe na keureuja. Ikeuneuk jok kadai peurasa bacut gaji jih keu mak droe jih. Bèk lakèe idin bak peurumoh jih, bukan lé. Na gaji lakoe miseue 3 juta sibuleuen. Seubahagian lakoe keuneuk jok keu mak droe jih, itakot jok, pakon? Itakot na ikheun lé peurumoh jih. Pakon? Hai, lôn sikula jameun sampoe carông lôn, sampoe lôn meugaji nyang tukang peusikula lôn mak ngon ayah lôn, hana rhoh mak kah ngon ayah kah. Ka keujeuet lôn. Lôn pun na bunoe nyan. Piléh bang, piléh lupa. Na ta'aruf. Ha, meunyoe jameun cara nyan istilah jikheun jak kalon tangga barô seulangké tukang nyan. Seulangké cukôp raya pahala bang. Nyoe teuh peugarap teuntang Nabi. Seulangké cukôp raya pahala. Saboh langkah pahala lagèe bara pahala seumayang sunat. Saboh langkah. Meuganti lam jiôh-jiôh langkah. Ukeue banyak daya kalon. Tangga barô. Ukeue kong uleh. Padum langkah. Cukôp le ka pahala geutanyoe. Oh, teungku, kamoe teungku hana jak ngon Honda teungku, hana jak ngon gaki teungku. Jak ngon Honda, kiban teucong teungku, meunurot di pintin ban Honda nyan. Tapi beujujur, meunyoe sulet desya tangki. Peugah nyoe agam na galak keu kah pih, tapi jih oh beu-ôn geuiet. Meunyoe masalah ie manong, meunyoe na ujeuen nyan keuh nyan ie manong. Meunyoe hana, beuhareuem kan. Peugah lagèe nyan. Maka jameun jak kalon nyang lagèe nyoe mak. Jameun jak kalon tangga barô. Meusti teungku linto jak. Aku pih na nyoe nyoe deh. Teungku linto meusti jak. Nyan inoe bah nyoe saboh kurusi, dan nyan saboh kurusi tangga barô mak. Nyan kalon tangga barô. Nyan ukeue linto ie kupi, ukeue tangga barô teh jameun. Nyan wali-wali mak tangga barô dilum keu dapu mak. Nyan ie teh ngon ie kupi bak mata nyan leupie keudroe. Hana teumpat ijép, manéh. Uroe nyoe mi meukom teupeuduek gleh. Peugah kiban pih ka tem kawen ngon lôn, lôn kadang sutek pih u, lôn kadang-kadang hana pat, meunyoe hana pat ngon bu, ngon lôn. Peugah bak keucewa Nabi, kalon, peue nyang takalon teungku, muka dan telapak tangannya. Kalon bak muka mangat tateupeue keu lagak jih, keu lagak. Bak keupeue adoe, kadang jih ho-ho galak keu tanyoe, tanyoe hana galak keu jih, ataupun jih ho-ho pungo keu tanyoe, tanyoe hana pungo keu jih. Kon ramé mang? Tanyoe ho-ho galak keu jih, lé tanyoe meuganti jih hana galak keu tanyoe. Ladôm jih ho-ho pungo keu tanyoe, tanyoe ma meubeue-beue até kalon jih. Kalon lupa, kalon bak jaroe bak kiban, meunyoe jaroe jih cincu-cincu, nyan carôi Maimun. Nyan meunyoe tampai kareh payah tamah bu, meunyoe payah linggé ya. Meunyoe cincu-cincu jaroe, meunyoe kalon jaroe mak, maté-maté. Jaroe droe kalon jaroe gob impek. Ya, ya. Meunyoe na tu kalon khet, moh na khet, nyan bak garéh jaroe nyoe. Meunyoe garéh jaroe nyoe toe-toe nyan ureueng inong khet. Meunyoe ureueng inong khet bang, oh, bak rukok tanyoe peurati. Gatot mil tu. Man mil tabah bungkôh 200, 300 mil rayeuk ah. Man 200 kali nyoe padum. Dia peurati lé ureueng. Tinggai ngon rukok nyan hana neubantu lé. Mil kito siuroe dua boh. Nyang keureuja meujana meujancah. Tateu'oh di tanyoe ilôn cit nyoe utkok putôh mak jih. Gohlom meukawen ngon droe kah cit kamil tu. Hana pita meujapu-japu bacut lôn takheun. Gantong kok. Mapeue keu gantong? Dot pada pati ya. Pada pati bayu tu maha meuhayun bibi nyoe. Nyoe wéh nong keuh. Ka kalon lupa. Tapi inong-inong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dalam agama, dalam syariat, Rasul ajarkan supaya peue? Tanyoe bang geuutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u bumoe li utammima makarimal akhlak. Rasulullah diutus dalam hadis riwayat Abu Dawud, "Innama bu'istu li utammima makarim." Pakiban akhlak Nabi. Nabi peurumoh gobnyan 13 droe. Nabi peurumoh gobnyan 13 droe. 13 droe peurumoh Nabi. Awai meuninggai dua, tinggai 10. Tapi peurumoh Nabi nyan dum 10 droe, hantom karu-karu, hantom paki-paki, hantom dakwa-dakwa. Sempat geukheun baiti jannati, rumoh lôn syeuruga lôn. Oleh karena nyoe, dawa rumoh baiti nari, rumoh lôn neuraka lôn. Nyan, bang. Nabi 13 droe peurumoh bang hantom geudot, hantom geupoh. Makanya ureueng agam hana teumeupoh ngon ureueng agam. Ureueng inong bèk lakèe-lakèe poh. Bandua peugah. Ureueng agam hana teumeupoh, ureueng inong bèk lakèe-lakèe poh. Kadang ureueng inong jadi lakèe poh. Ah, poh, poh. Dalil lom. Lé peue lakèe dalil, oh, dalil mau lé. Mak, lakoe lôn lé, mak galak boh. Nyan, ayah leumo. Lakoe lôn lé, mak galak. Ladôm na lakoe yo aneuk. Na lakoe ladôm yo aneuk. Watèe woe rumoh lakoe nyan su Honda mantong tanda dak. Miseue tawoe Honda ka 70 jameun. Tawoe. Nyan hana meurem Honda nyan. Rem ngon, rem kon rem nyang geubinténg rumoh. Bubok laju nyan, idong keudroe. Dong ka peuleupeu. Meunyoe tanyoe lôn lé bang peulom aneuk na pernah tapoh-poh. Itan dia ada dari. Ikeu laju balik. Dek, peue bang? Ata barô keu woe lom. Soe ata barô? Nyang pupuk bang barô meunan. Hana meuteumé barô, ribu bulu. Keu woe lom. Hana baca barô nyoe, bèk linoe tadong. Bang nyang ka hana lé geublah wie, dia tapi kata ngomong geublah wie. Bahwa di dapur bang, yue bak kadan. Mak, mak, bagaimana? Mak, bagaimana? Gimana dia? Kanan di mak. Lakoe lôn lé bak keutok pintoe mantong beda sabat. Keutok. Kon tu. Ureueng inong kadang teungoh seumayang, teulat bacut jibuka, keutok lom. Ka buka pintoe, nyang hana ka buka, teungoh keudroe tu. Buka pintoe lé ureueng inong. Tamong bos. Lakoe lôn lé. Iya meunyoe gohlom woe bos, bèk kunci-kunci pintoe. Kon meunan ya, jika ada yang takut tamong perampok, dia diperkosa, kamoe kiban. Nyang galak dia perkosa. Nyan na buta teumauk nyawa tuboh. Nyawa phon mantong ni. Mok. Duduek laju. Abang duduek kita nyoe di peurumoh ni. Kiban ya nyan kupeugah i. Teuseurah ka. I peue kupeugah i, teh peue i kupi. Teuseurah ka. Di ureueng inong pih mulok, ban dua boh glah kupeugah. Teh saboh, kupi saboh. Kalau di lakoe, ya mulok. Dua boh glah lakoe. Ka pikir lakah murah dah. Kon meunan ayah ni. Meunyoe lôn jieb teh, lôn jieb kupi. Meunyoe lôn jieb kupi, lôn jieb teh. Pokoknya lôn baman. Mulok. Kon na aneuk nibak panda nama, eh? Lima, Mak, beuneupatéh lôn. Lima ayat nyang lagèe tuléh. Lima. Sayang tanyoe mak deh, dikeubalek. Ibu, teumèt lôn lé ayah. Baroe bang keunan lôn uroe nyoe mak. Sayang, mak deh hantom nyang mangat geurasa lé mak seulama ngon ayah. Jiseuôt adék jih, "Salah mak, Bang." "Pakon salah mak?" "Mak meunyoe kong nyan hanjeuet. Dilèe na untuk awai, Bang, tapi hana geutueng lé mak tanyoe." Nyan keuh bak bang peugah, "Dilèe na untuk awai, tapi hana geutueng lé mak tanyoe." Mereka pai teupeu ikei nèk peugah, Bang. Bak nèk meucok até, nyan tanyoe nyang ka jeuet keu nèk, bèk leupie bak peureulôh peureulôh gob. Bak inan wajib. Ya, Bang. Sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana sulet. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watèe mantong ubit ban meuninggai ayah dipeulihara lé Abu Thalib, ayah Saidina Ali. Abu Thalib nyan cukup le aneuk, tapi geucok Nabi geupeulihara lé Abu Thalib. Pakon geupeulihara lé Abu Thalib? Wasiat Abdul Muthalib. Maka jih aneuk Abdul Muthalib ramé, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Thalib. Han geukeubah Nabi geutanyoe bak Abu Jahal. Han geupeuduek Nabi geutanyoe bak Abu Lahab. Tapi geupeuduek Nabi tanyoe tinggai sajan Abu Thalib. Abu Thalib nyan adalah ayah Saidina Ali. Abu Thalib bang keureuja masa nyan, jak keureuja. Cukup sayang Abu Thalib keu Nabi. Nabi muphom gobnyan. Walaupun Nabi duek u rumoh, tapi Nabi geujak tumpah jak mita raseuki jeuet geubantu Abu Thalib. Bak masa nyan Abu Thalib na aneuk lhèe boh bak basa tanyoe. Ipuwoe ruti di Abu Thalib nam boh, oh lhèe boh. Ka keuneuk nam boh, aneuk nam boh. Geupuwoe ruti lé Abu Thalib lhèe boh, saboh dua. Nyoe pat na ruti neuk lôn dibagi di Abu Thalib. Ka di gobnyan, aneuk kandông gobnyan geubagi. Dibagi, dibagi, dibagi. Dudoe geujok keu Nabi Muhammad, keu Muhammad. Nabi Muhammad mak geumat keu ruti lagèe nyan masa nyan. Aneuk nyang laén ka habéh laju. Tapi Nabi Muhammad geumat. Geutanyoe di Abu Thalib. Pakon hana pajoh Muhammad ruti? Geuseuôt Abu Thalib, "Kiban lôn pajoh?" Abu Thalib meucok hana pajoh. "Ayah, pakon nyoe ayah mita raseuki, ayah mita raseuki cit keu awak nyoe, pajoh laju." "Lôn hai, lôn hana lôn pajoh, lôn hana lôn pajoh cit." "Bèk meunan jih, kalau abang-abang gata ka habéh ruti jih. Pajoh laju Muhammad." "Hana lôn pajoh." Bagi dua Abu Thalib, baru lôn tem pajoh ruti. Icok ruti tikang saboh geuplah lé Abu Thalib, keu Nabi tikang, keu Abu Thalib tikang. Ruti gabus. Biasa bak adat bang, ruti nyan jangankan tikang tapajoh, saboh tapajoh, kalau troe lom tanyoe. Tapi Abu Thalib na troe. Meupikeran banyak nyoe troe keu u. Sebab troe ngon u di ateueh jih. Alhamdulillah, troe meunan Abu Thalib. Maka jih mak nyan akhlak Nabi. Nabi watèe geuduek u rumoh, rasa jih bèk geuteubiet-teubiet lé, nyan dum galak aneuk cucoe. Watèe gobnyan u luwa, rasa jih beubagai buoh. Maka jih dalam geupeugah saboh riwayat mak, kareuna Nabi nyoe adalah ipeulara lé Abu Thalib, ayah Saidina Ali, maka jih Ali geupeulara lé Rasulullah watèe ka meuninggai Abu Thalib. Maka geukheun lé Nabi, "Ana kanzul ilmi wa Aliyun babuha." Lôn nyoe adalah gudang ileumèe, seudangkan Ali pintoe ileumèe. Pakon Ali jeuet keu pintoe ileumèe? Karena Ali tinggai sajan Nabi. Pakon Ali tinggai sajan Nabi? Karena nilai Nabi tinggai ngon ayah Ali. Watèe meuninggai ayah Saidina Ali, geumupakat Nabi ngon Abbas. "Abbas, tuan, nyoe Abu Thalib ka meuninggai. Gobnyan aneuk ramé, tapeukureueng beureuban bacut. Kiban cara tapeukureueng? tacok aneuk sapo-sapo. Lôn cok Ali, kah cok Ja'far, kheun Nabi. Ali bang tinggai sajan Rasulullah. Rasulullah geuanggap Ali lagèe aneuk kandông. Di sampéng aneuk kandông juga Rasulullah geupeunikah Saidina Ali ngon Siti Fatimah. Sigohlom Saidina Ali geulamar, sigohlom Saidina Ali jak lamar Fatimah, mak. Fatimah pernah dilamar lé Abu Bakar. Nyan bang cerita jih. Ijak Abu Bakar rumoh Rasulullah jak lagèe Fatimah. Tok-tok pintoe di Abu Bakar. "Assalamualaikum, Abu Bakar." "Waalaikumsalam, alaikum Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Tamong Abu Bakar," kheun Nabi. "Tamong Abu Bakar." "Peue na haba Abu Bakar?" "Meunoe ya Rasulullah. Lôn tuan reuncana keuneuk jak lakèe Fatimah sibagai peurumoh lôn." Geudeungoe Nabi mak. Hana geukheun, oh, hana geukheun, geudeungoe mantong, geudeungoe. Abu Bakar ka muphom, watèe geudeungoe Nabi tanda hana, han Nabi, geuwoe laju. "Oke, nyoe meunan ya Rasulullah, lôn lakèe idin lôn jak woe idong." "Ya bang, ini meunan nyoe, watèe lôn lakèe aneuk gob, watèe deungoe ayah jih, bèk karat lé ya." Tanda han. Dan na beungèh Abu Bakar watèe hana geutôi lé Nabi, hana beungèh. Kon lagèe tanyoe watèe lôn lakèe aneuk gob, watèe hana ibi lé gob, watèe ka leupah lam rumoh jih, pintoe takot teuga-oi. Abu Bakar hana beungèh. Oh, berarti hana jodoh ngon Fatimah. Bunoe geujak bak Umar, Umar bin Khattab. Geujak lakèe cit. "Assalamualaikum." "Salam. Peue na pakat Umar?" "Meunoe ya Rasulullah. Lôn tuan reuncana keuneuk beukeuluwarga. Lôn tuan reuncana keuneuk lakèe Fatimah sibagai peurumoh lôn." Geuteu'oh lé Nabi. "Meungeunai Fatimah, Umar, lôn lôn preh jawaban dari Allah mantong." Brat aneuk Nabi mak. Kon lagèe Fatimah aneuk Nabi. Hana dari Allah jawaban. Dua lah Abu Bakar, dua Umar. Ayo, dudoe mantong dua awaknyan Abu Bakar ngon Umar. Ada apa? Ada pertemuan. Pokoknya pertemuan Nabi. Mungkin kadang dia datang bak umu, ka tuha dah datang Abu Bakar. Bila lagi nyan cit. Oh, mungkin Fatimah nyoe leubeh cocok ngon Saidina Ali. Nyan ban objektif seutia sahabat. Ka hana teurimong keu droe nyan, geupeutaba keu ngon gobnyan. Kon lagèe tanyoe, meunyoe hai lôn keu lôn, keu lôn han kukop ilèe. Cinta ditolak, dukun bertindak. Tapeuduek di alang-alang meunan. Tuhan droe hana teugalak. Ya, kai. Tapi Abu Bakar ketika Umar ditulak sebagai inong daripada Fatimah dan Saidina Ali Rasulullah, geujak ujoe bak Saidina Ali. Hai teutok Ali kah? Jak teutok. Bahasa tanyoe mak Ali bak masa nyan teungoh geujak tupat peuék ie kurma. Kalau bahasa tanyoe teungoh geujak tupat peuék ie bangkok. Jak utang meunan. Nyang jak nyan adalah tokoh-tokoh yang cukup populer, tokoh-tokoh yang bermarwah, Abu Bakar dan Umar. Ban kalon lé Saidina Ali, geuseutôt lé Abu Bakar dan Umar, peubuet keunoe syedara lôn. Nyoe leuhop, meulipoh bajèe teuk. Hana pakon Ali. Ali keunoe lé Ali kheun Abu Bakar dan Umar, kamoe na peue keuneuk peugah hai bak gata Ali. Göt syedara, göt syedara, neupreh meunan ilèe dalam neupeuleueh buet lôn meusyeuet geupeuleueh bang. Lheueh nyan baru geujak. Bahasa tanyoe duek lah bak sagoe ateueh. Meunoe Ali, ha, kiban. Jadi kamoe ngon Umar ka lheueh kamoe jak lakèe Fatimah aneuk Nabi, nyoe. Tapi hana respon dari Nabi. Lihat, ujoe tanyong gata, hai Ali. Peue hana neupiké keu meukawen Ali? Ujoe neukira-kira padum ka umu gata Ali? Peue lom aneuk Nabi? Inong nyang suci, inong nyang rajin baca Quran, inong nyang gaén ibadah. Peue hana neupiké keu meukawen Ali?" Jiseuôt Ali, watée lagée nyan, oh, mata Saidina Ali mupot-pot lam laôt. Beusoe nyang hana piké keu meukawen, teutapi pakon hana lôn jak lakée Fatimah? Keumiskinan-lah nyang meulangkahkan, nyang meuhambatkan langkahku meunuju rumoh Rasulullah. Lôn gasien, hana hareuta. Meunyoe nyan alasan gata, hai Ali, kheun Abu Bakar, kamoe nyoe syedara gata, Ali. Gata peupaji jak, masalah jinamé, masalah peuruwoe, kalau masalah nyoe bah kamoe tanggong, Ali. Beudôh jak lakée Fatimah. Lôn tahu keu masa nyan, Pak. Tahu watée baca sejarah. Jak. Ketok pintoe di Ali. "Assalamualaikum, ya Rasulullah." Rasulullah cegah teupeue Saidina Ali. Dari banyak kaum anggota cegah, cegah teupeue. "Waalaikumsalam, Ali, ya." "Ya, ya Rasulullah." Geubuka pintoe di Rasul. Ka duek dalam. "Ya Rasul, nyoe Ali, sigohlom nyan lôn tuan lakée meu'ah, kadang lancang bacut lôn tuan peugah haba." "Gob, gob, ya, gob, lanjut." "Pakon, ya Ali?" "Ya Rasul, lôn na reuncana jak lakée Fatimah keu peurumoh lôn." Teuke wajah Nabi watée geukheun masa nyan. Geukheun laju, "Fatimah! Fatimah!" "Nyoe pat lôn, ya Rasul." "Ali nyoe jak tanyong gata." Watée jak awak dua nyan, geupeugah that bak Fatimah. Watée jak Abu Bakar ngon Umar, watée troh Ali geupeugah, "Ali nyoe jak tanyong gata nyoe, Fatimah." "Fatimah, Fatimah, respon gata?" Fatimah teuingat, tapi gét. Geucok keusimpulan lé Ali, lé Nabi, diam berarti mau. As-sukutu tadullu ala ridha. As-sukutu tadullu ala oke. Teungoh Fatimah tapi senyum. Tanda oh. Manoe ibu-ibu kan jijok keusimpulan, maka oh, watée teungoh meunudara lom. Teupeugah bak aneuk miet gitu. R O R. Nyoe pat lôn, Mak. Baroe na poya jih R. Poya tok, Mak, poya nyang keu jaweueb peurumoh tanyoe, Mak. Ha, pakon, Mak? Di gobnyan hana lé peurumoh. Meujalan, gata keuneuk pakat kawén ngon poya nyan. Diam si R. Nyan bèk geucok ateueh bulan laju. Teuka lôn muka ilèe, peuruméh mana? Meunyoe ruméh bak mau. Meunyoe muka pun lagèe bangkot, nyan ka mau. Jadi, hana bandum lé kaedah nyan. Maka, muka nyoe mak adalah jeureumaan até. Meunyoe paih bak até, lahé bak muka. Até hana pat toh. Meunyoe teunang até, ceuria muka. Meunyoe susah até, teutap hana paih bak muka. Maka, kalon ureueng bak muka, takalon ureueng bak muka, sama takalon bak até. Miseue na muka kacang lah. Tanyoe kon biasa, sigohlom droe rasa ilèe. Rasa pih kon sineuk dua ni, 20 gram rasa. Nyang watèe na rasa kacang gob, neukalon ateueh wajah rupa muka kacang, na ruméh bah na. Meunyoe ruméh rasa lom. Bah meunyoe rasa kacang, beutôi lé na lé tu, belom rasa beutunggu-tunggu, tak bibi nyoe jaweueb. Lé boh mata, lé oi meunan. Kacang habéh bèk that. Kalau bukan, walau betul. Kiban Fatimah, berarti kan tanda Fatimah oh. Geumeuyue ya Rasulullah Ali. Ali keunoe dan Ali. Beuna ya Rasul. Padub na beulanja gata Ali. Geukeujeuet tanyoe ya Rasulullah, karena nyan geuanggab lagèe aneuk nyan. Ilôn ya Rasulullah hana sabeuna ya Rasul. Nyang na cerek ie saboh ngon curong-curong ie kurma gob, bajèe beusoe saboh, peudeueng saboh ya Rasulullah. Nyang keu nyan nyang na hareuta lôn. Berarti ya Ali, bajèe panan teukeum cerek beusoe bèk tapeubloe Ali. Kadang-kadang tajak tumpah. Peudeueng bèk cit tapeubloe, kadang-kadang gata teuleubot tatrôn dalam prang nyang bantu agama Allah. Bajèe beusoe tapeubloe Ali. Peubloe lah bajèe beusoe Saidina Ali masa nyan mak lam saboh riwayat, 450 dirham. Lam riwayat nyang laén, 480 dirham. Maka, meukawen Ali ngon Siti Fatimah jeunamé bajée beusôh. Miseue inong droe mah jeunamé bajée golkar, neujok. Keuneuk golkar bak beuringin, neujok. Ban neujok. Lam meukabu nyang neujok. Tapi Ali siap bajée golkar. Watée ka meukeuluwarga Ali ngon Fatimah, hantom kabu-kabu, hantom dawa-dawa. Bak di malam, lé peue bak geumayang-mayang, bak meucukée-cukée. Ali cukée Fatimah, Fatimah cukée Ali, Ali cukée Dek Bah, Dek Bah cukée Bang Li. Meubeungéh keu Ali, leupah keu geucukée hana teuingat lé lôn meusayang. Beungéh Ali, bang. Meunyoe Dek Fatimah geulakée meu'ah lé Fatimah bak Saidina Ali 80 goe. Geukali 80 barô geupeumeu'ah lé Ali. Ka bang peumeu'ah Dek Bah. Tapi mantong susah até Fatimah, gohlom geupeugah lom bak Rasulullah. Geujak peugah teuk geutok pintoe Rasulullah, "Ayah, ayah, neubuka pintoe, ayah!" Ban geubuka pintoe lé Rasulullah, langsong Fatimah geuuem Nabi mak. Geumoe Fatimah basah dada Nabi ngon ie mata Siti Fatimah. Nyoe pakon, nyoe pakon. Udah beugét-gét pakon. Beuklam ya, lôn bak paya nyang bang Li ya, lôn peucukée bak Bang Li meuilah keu Bang Li ya. Tapi lôn lagée meu'ah bak Bang Li ya, keu meu'ah bak Bang Li ya. Keu meu'ah, ka ya. Alhamdulillah, untông keu meu'ah dek Bang Li kah Fatimah. Meunyoe hana meu'ah dek Bang Li kah Fatimah, meuninggai gata Fatimah, hana kupeuseumayang jeunazah gata. Bèk mayang-mayang mak kamoe agam. Oh, bèk mayang, kan? Syeuruga awak nyoe yub tapak gaki lakoe. Lakoe droe, lakoe droe. Mai tanyoe biasa, bang, tanyoe mudah lagi na lam syeuruga, weh, yub tapak gaki tanyoe, lagi na mangat tanyoe. Lagi na iman nyan. Ka meulakée bak awak inong galak-galak, di syeuruga jih tapak gaki tanyoe. Beutôi awak inong nyang mupuk. Dia tumpah mupuk. Meuteumé raseuki 80 ribèe. Tanyoe ka dudoe rumoh. Ka lakée bak awak inong. Tapi na mak 50 ribèe. 50 ribèe ni, ha? 30 hanjeuet. Itu 30, lôn 50, teumpat lôn tumpah mupuk. Bèk meudakwa. Meunyoe gata jok péng, ijok syeuruga lé Allah teungoh keu gata. Tapi meunyoe hana gata jok péng, kujok syeuruga lé lôn. Hai tapak gitu. Maka nyang makot syeuruga droe yub tapak gaki lakoe. Woi nyoe deuek lagèe syeuruga bak lakoe. Weekend jadwal, rumoh sigoe, cowok sigoe, malam sigoe, jeuet bagah untuk droe. Neutakdim bak lakoe mak. Teungku, teungku, lakoe lôn teungku hana seumayang, teungku, mati teungku, nyang utang nyan ngon Allah. Geupeugah lam kitab mak, taboh meunyoe lakoe, taboh bukée lakoe, amphon dosa mak. Nyan taboh bukée amphon dosa, gohlom lom taboh kaku mak. Ha, amphon dosa. Malah lakoe lôn teungku biasa teungku meunyoe bak bu teungku, bak menara deungon bu, nyan lagèe hana geuteupeue keuwajéban teungku. Eungkôt hana geubloe teungku, ka 3 minggu hana geubloe eungkôt, ataupun na geubloe eungkôt teungku, tuha eungkôt ngon gobnyan. Nitée eungkôt keunoe tatarek keu jéh laju. Jinoe hana teungku. Alasan mangat nyan teungku, mangat tambai boh tunti. Dia mangat keupada boh tunti ka 3 minggu teungku, ka boh tunti tapi rumoh teungku. Bèk na bantah-bantah mak, leubeh boh tunti lakoe droe nyoe. Cit até cit rami, cit tu'uh maté tanyoe. Lagi hana makai agam nyoe, boh tunti dua teupot. Tapi bèk na peue-peue mak, gileue boh tunti. Teungku, teungku, watèe kugileue boh tunti teungku, makin meu'en até lôn teungku. Meuratéb sambil lapéh boh tunti. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu watèe dilèe deungon ayah lôn hantom kuasa boh tunti deungon guru nyoe. La ilaha illallah. Watèe. Bapak ni, nyang peue maaf, boh tunti hareuga. La. pasti. Bèk pike-pike lakoe nan nyoe, Mak. Beuaman lagèe Rasulullah ngon Siti Khadijah. Nyoe padum nyan. Ladôm tanyoe, oh, watèe ban-ban model muda-muda mantong romantis. Ya? Watèe muda-muda, jak undangan luwa-luwa, baju persatuannya, masya Allah, batik, meunyoe kon batik, pulang pèng. Ilôn jeungkét inoe, ék-ék nyan manyak. Bèe minyeuk meukeupông lam kama, watèe bambang. Watèe ka tuha, lagèe mubah bèe, kon bèe minyeuk lam kama. Bèe bangku, bèe apiton. Watèe bèe maté lam kama. Itu romantis. Pakriban Saidina Ali ngon Siti Fatimah romantis, idroe nyoe romantis cit, Mak. Walaupun ka tuha, tapi bèk ukeue gob. Beutôi meunyoe umu tahun bang bak lakoe tanyoe, umu lakoe 80, umu tanyoe 70, hana masalah. Bang, jigoe meusineuk hana lé mandua. Hôi bang, hana pakon pahala teumé. Nyang bèk tahôi kon jadi keu kamoe muda nyoe, ibu beupeue até kamoe. Meunyoe lam kama silakan, peue keu bang, peue keu sayang, peue keu abi, ataupun oh my darling, silakan. My darling masa Belanda, kan? Nyan bang, kembali lom kepada nyan, Bapak. Nyang pertama, Rasulullah lagèe neupeugah lam hadis bunoe geujak peugah mak akhlak Rasulullah. Kemudian Rasulullah geuutus ateueh rhueng donya untuk melaksanakan perjuangan. Geujak prang kafé, bandum nabi-nabi geuprang mak, nabi-nabi geupeutrôn Allah, jak prang kafé, na dihina mak. Nabi Muhammad na pernah ditudi ulèe u bawöh gaki watèe mak lé Abu Jahal. Dipeutrôn lé Abu Bakar bak masa nyan. Nabi Musa payah lagu laôt-laôt. Nabi Ibrahim payah dikik lam apui demi kalimat tauhid. Nabi Nuh, ulôn turi Nabi Nuh mak? Turi? Ada. Nabi Nuh nabi nyang kedua peureulèe. Pertama Adam, kedua Idris, keulhèe Nuh. Nabi Nuh geudakwah, hana saban lagèe lôn dakwah malam nyoe. Lôn dakwah diundang. Ditelepon diundang, trok keunoe dibri kalori. Woe nyoe dek jeuet lom teudekat. Malah na apa? Kau nyang peugah-peugah nyan, nyan sikap nyan. Nyang peugah, mari pigi-pigi teungku mita péng. Ata nyang meujinoe teungku dakwah, nyang peugah teungku jok. Kon nyang syiar agama Allah jak mita nyan, neupeugah. Lôn hana hantom kumita nyan, Mak. Nyoe jujur kupeugah. Jujur kupeugah, Mak, kon hantom kumita, Mak. Meunyoe neujok kucok, Mak, meunyoe tuwoe kupingat. Tapi meunyoe Nabi Nuh jameun hana lagèe nyoe dakwah. Nabi Nuh geudakwah geupeu geutôh-tôh. Nyang na tamong Islam bak agama Nabi Nuh, 80 droe. 40 droe agam, 40 droe inong. 800 thôn geudakwah, atau 900 thôn geudakwah, nyang na tamong Islam 80 droe ayah. Allah, Allah, umat Nabi Nuh. Ikeu umat Nabi Nuh. Ya Nuh, peugah itu agama Allah, bukan peugah Nabi Nuh, idong geulinyueng. Beukiban tapeugah idong geulinyueng. Sehingga Nabi Nuh geumeungeuluh, "Ya Allah, kèe nyoe lagèe nyoe umat-umat, ya Allah, mo ék kupike, ya Allah." Kiban cit nyoe, Nabi, ya Allah, pakiban cara lôn peugèt kapai hai nyoe. Peue kapai, ya Allah? Kapai nyan nyoe lagèe rumoh cit. Tapi rayeuk, ma dari peue geupeugèt, ya Allah? Dari kayèe. Ma pané kayèe, ya Allah? Pula. Geupula bak kayèe Nabi Nuh untuk peugèt kapai, mak. Padum thôn udép bak kayèe nyang barô rayeuk? 40 thôn. Pula bak kayèe Nabi Nuh keuneuk peugèt kapai, 40 thôn barô raya bak kayèe, barô kong. Pat jipeugèt bak kayèe, peureulèe keuneuk peugèt kapai Nabi Nuh kon bak laôt, ateueh gunong. Ijak ureueng kafé nyang peurunoe Nabi Nuh. Nyang peurunoe. Teungoh geupeugèt kapai. Hai, kamoe gantoe lôn jok ka? Awaknyan Nabi, awaknyan ka tukang. Ka tukang seungab Nabi Nuh. Oh, peue dudoe nyan, mak. Singkat cerita, ka gét mandum kapai teubilong. Nyoe singkat cerita bukan. Ibu pakat ijak tông ék lam kapai teubilong. Jak bak teubilong, gah huköm. Hana buet sapeue, hana geugét dan gah, hana. Hana kaya macam benda malam nyoe, tông ék malam nyoe, agak inang malu balek, ku hana jadi bujang. Saya tông ék ya. Pada tông ék, lam kapai nyoe. Jak. Jitông ék. Peunoh. Lakée meu'ah mak, na ureueng sidroe hana deuh keumalon. Gobnyan meucanda jak keunan cit. Ka barô sidroe keu gobnyan. Ilôn hawa dam jak tông ék lam kapai teubilong. Iba, buta-buta jahat pakat. Iba gobnyan lam kapai meuraba-raba keu gobnyan. Kiban ka trok kan. Ayo beutôi-beutôi teuleu, ka jeuet teuleu. Ada ureueng geutanyoe nyoe bak ureueng bèk geupike na ureueng nan tu. Duek laju gobnyan. Alèh-lèh, makro gobnyan inan. Bot, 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 bot. Bak geubeudôh, meukeunong dasar keu nyoe ngon bintéh kapai, meujungka keu lé mak. Lam ék. Nyang geutampu-tampu bukan. Masin tak lagak. Kuasa Allah teubleuet mata gobnyan nyang ka keunong peunyakét. Hai! Nyang laén ka nyang teukeujot. Pakon bisa puléh mata? Leubeh lom teupeu. Ubat laén, oh, nyang na buet kan nyan. Berarti nyoe jeuet keu ubat. Bèk peugah-peugah bagoe. Sép nyoe mantong. Na meunyoe ubat bak bagah dan na di ék bak Facebook. Itu pun malam nyan. Sehingga nyang sakét ié, nyang sakét teuôt, ba kepa ka meulakon. Jak cok ubat. Ba kepa ka meulakon. Na nyang teulakon, tinggai kumpeng tu. Dicungke kumpeng. Ipatô lam ipat. Ubat jeuet keu ék. Maka meunyoe na nyang sakét teuôt, na nyang sakét ié, jak laju bak WC sakét idéh. Kalau nyang peunuh ubat. Nah, masa Nabi Nuh. Ka keuh Nabi Nuh hana peumeuet bang amanah Allah, Nuh. Tuhan ya Allah, peusapat bandum Nuh, ban bandum binatang-binatang, tetapi berpasang-pasangan Nuh. Oh, ya Allah. Dipeusapatlah binatang lam kapai Nabi Nuh mak berpasang-pasangan, kaméng agam saboh, kaméng inong saboh, keubeue agam saboh, keubeue inong saboh, gutée agam saboh, gutée inong saboh, pui agam saboh, pui inong saboh, pijeut agam saboh, pijeut inong saboh, eungkong agam saboh, eungkong inong saboh, sapat. Lheueh peusapat, ka trok kala ngon leueng keunan. Nah, lôn ék jih sinoe, ék. Ikah hana nasi. Pakon noh ikah makhluk berbisa, uteuk kakak awak nyoe tu. Bèk ék kah, meunyoe hana kuék lôn noh maté lôn noh, bèk tamong. Noh, kumeusumpah noh, meunyoe kukab awak nyan, ilôn tameuhakam ngon Allah. Maka jih na doa jak uteuen lam uteuen bang. Lheueh doa keudua, "Salamun ala Nuh." Nyan doa nyan, nyan. Doa bèk takot keu Iblih, na Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Doa bèk nyan Iblih. Ladôm obat na Iblih, takot hai kursi. Hana piôh cit, ka jih, cit nyan Iblih. Kudulo ka keuluwa lam mata. Bèk tamong kah? Jika keu meusumpah ngon nan Allah, Iblih lah tamong. Kala lipeuet. Maka jih aneuk nyoe ka mantong na kala, pakon ipeuseulamat lé Nabi Nuh. Meunyoe jameun hana lé kala. Ikheun lé Nabi Nuh, "Nyoe dalam kapai nyoe bèk peubuet-peubuet zina hana deungoe." Na ban seuôt binatang. Binatang ban laén jipeugah haba. Tiba-tiba, meumeuzina teuk mi mak, mi inong mi agam. Maka jih ujoe kalon mi, ukeue-ukeue tanyoe hana malée. Kon jih wéh, tanyoe payah wéh. Tanyoe hana teupi ukeue mi. Ukeue tanyoe. Imeumeuzina mi. Iteupeue di asèe makanya. Mi ka meucokoloh. Nah, nah, tuan. Mi ka meucokoloh noh. Peue meucokoloh? Ka meuzina noh. Ka kupeugah, bèk dihuköm lah mi bak meunan nyan mak. Lé Nabi Nuh, peue keuh takdir wallahu alam. Meunyoe meungadu teuk lé mi teuma, Noh, ilôn memang salah noh, karu kupeubuet desya gohlom noh. Tapi lagèe até noh adak jih bèk jak buka aéb lôn ukeue keubeue. Bèk jak buka aéb lôn ukeue kaméng, malèe lôn noh. Nyang hana lôn peunambah aéb di YouTube nyang beusangkutan ngon Allah nyoe. Oh, cit na, keu Nabi Nuh. Ikutok maté bak nyan mak, karena kaya buka aéb mi, sehingga bak uroe nyoe até teusét lidah. Bahkan gara-gara buka aéb mi teuma. Keu até nyoe ka kon Allah nyoe ka meubeda-beda, masih dunia Allah. Ilôn kubuka nyang beutôi ya Allah, karena dia masih. Walaupun lidah kah meujulur hai até, tapi binatang, segala binatang yang paling wangi babah jih adalah ie babah kah hai até. Ujoe com ie babah até. Liur mudah that paling wangi. Bak até na ie ludah, bak tanyoe na ie ludah. Bak tanyoe pakon na ie ludah, karena jameun dalam cerita lom geupeujeuet Adam walaupun macam ie. Ie dabu, ie anyi, ie maté, ie pét, pun macam ie nyan dipeugét Nabi Adam seulama 40 thon. Maka ie dabu nyang dipeugét Nabi Adam na bak tanyoe ie lidah. Ie lidah dabu kan? Ie maté jeuet bak tanyoe ie mata. Ie anyi nyang dipeugét Nabi Adam jeuet bak tanyoe ie idong. Ie pét dipeugét Nabi Adam jeuet bak tanyoe ie liur. Kau pét kan? Na nyang mangat buah di luwa kan? Meunyoe na buah di awak mangat buah di luwa kan? Neupatéh pét bak na mak. Meunyoe na neupatéh kau, kalau kena, kena, kena. Lheueh woe dakwah teuh ka teugantu ayat tiyong, bah. Ka teungeut ayat tiyong, lakoe droe ka teungeut. Cok laju cuke geulinyueng, ha. Culok lam mata geulinyueng lakoe. Silek meugrak-grak meuhati, ya. Bèk tupeue laju meuhati, ata na pula ilôn. Nyang ka lheueh, woe lom asai bak pakon até nyang teusut lidah gara-gara teubuka aéb. Nyan ban peujuangan Nabi Nuh. Bandum na tantangan para nabi. Abu Bakar sampai jak pungo Nabi Muhammad ngon lam guha. Diseutôt lé kafé-kafé bak masa nyan, ikheun lé Rasulullah, "Ya Ali, lôn keuneuk plueng, lôn keuneuk plueng lam guha Sur Ali. Gata Ali nyang tukang éh bak teumpat éh lôn Ali boh." Siap, ya Rasulullah. Meunyoe tanyoe bah na ka keuceut bak ureueng kafé dimita Nabi, Ali beugantoe éh bak teumpat éh Nabi. Meunyoe nyoe bukan beutôi nyoe ureueng kafé nyoe ka lupa ke, tanpa ureueng itu ke. Oh, benar? Tapi Ali siap. Siap éh Ali. Geuéh laju, geuéh bak teumpat éh Nabi, geupakèk seulimut Nabi. Ubay buka lé Abu Lahab, lé Abu Jahal, peunte-peunte awaknyan, ubay buka, ka Ali. Digeutak ya Ali. Nyoe peue? Kon mita Muhammad. Na ka bak lôn jeuet mita Muhammad. Ka tanyong bak lôn Muhammad, na ka jeuet bak lôn. Nyang nyan, masalah Abu Jahal, kamu peugah, hana inong bunoe. Teubiet, teubiet awak Abu Lahab. Nyan dum seubuah hadis. Ijak bak rumoh Abu Bakar. Ijak rumoh Abu Bakar, ka hana Abu Bakar, ka geuplueng keudeh ngon Nabi lam guha Sur. Nyang na Aisyah dalam. Kitab baru di Allah lama. Makanya pun teumpat-teumpat tampat alah, jameun kon mana kata. Abu Bakar ngon Ali bang, Abu Bakar ngon Nabi mak, geuék guha Sur leubeh kureueng 3 kilo. Kontrol, talét, taplueng ngon ureueng lét lawét. Peuhék taplueng, peuhék ureueng lét. Hék ureueng plueng. Sebab, oh, tapiôh tanyoe hana teuntèe piôh ureueng lét. Kecuali tamupakat bak tapiôh sidroe. Nyang mau mangat taplueng. Nyoe hana. Nyan ban peujuangan Rasulullah. Aneuk Nabi, inong Nabi, hareuta Khadijah bisa habéh, mak. Khadijah paléng kaya meunan. Tapi watèe ka meukawen ngon Rasulullah, habéh hareuta. Geutiku Fatimah, Fatimah ubit geutiku. Woe ban woe Nabi geudoe geusambot, geudot-dot-dot, Rasulullah geutiku Fatimah. Sambil lam geujok susu mak, ternyata beuh kon lé jih susu nyang jiteubiet daripada Khadijah, lam tuboh Khadijah, tetapi darah nyang mengalir. Karena kemiskinannya, kelaparannya, habéh harta Khadijah jipeuhabéh lé baginda Nabi. Tapi hana geukheun lé Khadijah, "Kalon, gara-gara aku meukawen ngon droe, harta lôn nyang ka le." Bila habéh Khadijah nyan mak, nyawöng gobnyan siap geujok keupada Nabi, walaupun umu Khadijah leubeh tuha Khadijah ngon Nabi. Umu Nabi 25 thon, umu Khadijah 40 thon. Maka asal usul peutrön tawu peunganten barô bak Khadijah ngon bak Rasulullah. Watée preh linto Rasulullah, ipeubaréh peugawée-peugawée Khadijah dum, ibagi mutiara sineuk. Sineuk sapo mutiara ibagi. Watée trok Rasulullah, tabu keu mutiara. Tabu. Hanya Rasulullah geupeusijuek Saidina Ali. Geupeusijuek Saidina Ali ngon Siti Fatimah, ngon nyan cit ngon ie. Watée duek sandé Siti Fatimah ngon Saidina Ali, geukheun lé Nabi, "Hai, bék ilée gata peusijuek boh, pai lôn meureumpok dilée." Geucok lah ie nyan lé Rasulullah, geusipeuek peunganten barô Ali dan Fatimah. Mai tanyoe teungku, pakon ngon naleueng kamoe teungku. Bék dapat-dapat naleueng jaroe tanyoe ngon jaroe Nabi. Beda that, Nabi cukôp lagak ureueng mak. Nabi jaroe gobnyan lagak, gaki Nabi gata lagak, kon lagée gaki tanyoe, crah-crah lagée uroe hana meuie. Padahai crah-crah inoe payah kamoe kana. Nyang meudaéh lagu lubu, tangkot lagu nyoe, tangkot lagu jih gaki na. Jaroe Nabi lagak that, kon lagée jaroe tanyoe, nyan lagée jaroe nyoe. Nyoe peue jaroe, kon jaroe kok-kok budak bah. Bék lama-lama. Peuet Nabi, ganteng, kon lagée tanyoe. Awai peuet meunada. Oh, nanti bola lomba dan keu ateueh. Awai nyoe, bék lama-lama. Bandum na asal usul bah. Bandum ileumèe kunci, kunci ileumèe bani. Dan Rasulullah. Teumasuk meunyoe jameun. Meunyoe jameun mak peue mantong jak bak teungku. Makna jak bak teungku, jak kalon buleuen. Kapula padé kalon buleuen, kapeunikah aneuk kalon buleuen. Meunyoe keunong bak lhèe, bijéh beukalon umong, keunong bak limong, teubulat. Keunong bak lhèe, bijéh beukalon umong, keunong bak limong, beukabeh teubulat. Kalon peuraja, bék sampoe keunong abée teutukoh. Bék sampoe keunong teukuku wahé. Nyan jameun. Wanyoe balée na lom. Nyan ban.